Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobook Perła Louis. Najświętsza Panna wzorem pokory i cichości. Rozpamiętywanie tajemnic jej życia. Chwała Jezusowi i Maryi Przenajświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Wtedy Piotr wyszedł naprzeciw i przemówił, z jaką prostotą i z jaką siłą zarazem. I to już nie jest ów Piotr, który strachał się wobec niewiasty i z taką łatwością wypierał się mistrza swego. Ma odpowiedź stanowczą na wszystko. Nie, woła Piotr, nie, my nie jesteśmy pijani. Dopiero 9 rano, trochę za wcześnie, by już być nietrzeźwymi, ale przed chwilą otrzymaliśmy Ducha Świętego, obiecanego nam przez Chrystusa Jezusa, któregoście wydali poganom i którego poganie ukrzyżowali. I Piotr nie waha się podawać otwarcie za ucznia i świadka tego Chrystusa. Wszyscy, ile nas tu jest, dodaje, jesteśmy gotowi oddać mu świadectwo. I Piotr mówi dalej, mówi ową wymową ducha, która mieści wiele w paru słowach, a słowami, które przenikają jak strzały rozpalone. Wszyscy apostołowie, wszyscy uczniowie, święte niewiasty i Maryja słuchali z uszanowaniem i uwagą tego pierwszego kazania Piotra. Piotr tak dobrze mówił, mówił tak silnie, tak przekonywująco, że cały ów tłum zasłuchany w jego mowę, którą każdy rozumiał w swoim własnym języku i własnym narzeczu, odchodził wzruszony, zachwycony i przekonany. I tego poranka Pięćdziesiątnicy Maryja, Królowa i Matka Kościoła, uczuła radość niewypowiedzianą w swych macierzyńskich wnętrznościach.
Piotr rzucił w jej ramiona 3000 nowych wiernych. Dzień Pięćdziesiątnicy dopiero się rozpoczynał, a Piotr, apostoł, przy pierwszym zarzuceniu sieci, takim obfitym połowem obdarzał Kościół Boży. Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boży, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przeciwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Omożna, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego,
Módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo saranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomoże niewiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez masy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo różańca świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała,
a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale pod wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panu chwalebna i błogosławiona. Pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, synem swoim nas pojednaj, synowi swojemu nas polecaj, swojemu synowi nas oddaj. Pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Dzisiaj pozdrawiamy Maryjo Ciebie, jak Cię pozdrawiają anieli w niebie. Zdrowaś, zdrowaś, Panno Maryjo, boś Ty jest matką Syna Bożego, Tyś Królową nieba, świata całego. Tyś jest godną, Maryjo, tego. Tobie się kłaniają chóry anielskie, Ciebie pozdrawiają duchy niebieskie, Ciebie prosi i plemię ludzkie. Weź swą opiekę nasz Kościół Święty, Panno Najświętsza, niech